Diolch yn fawr iawn I chi. Mae'r gân yna yn golygu gymaint I mi oherwydd mae fy mreiddwr I yn sicr wedi dod yn wir ac mae'r diolch I chi y gynulleidfa yma ac I bawb adref am wneud hwn yn bosib. Felly o'r galon, diolch yn fawr iawn I chi. Rhydian. Pan ges i'r gwahoddiad I berfformio yma heno gan S4C, roedd y gan nesaf yma ar dop y restr. Yn fy marn I, un o'r caneuon gorau erioed sydd wedi cael ysgrifennu. Gan bach syml, gyda alaw syml, ond alaw hyfryd. Yn gobeithio wnewch chi mwynhau. Llanudno